Halo, selamat berjumpa lagi dengan video saya, dengan channel saya Anak Kampung. Untuk kali ini kita seperti biasa akan mencari rempah-rempah makanan yang kita dapat bisa olah. Jadi kita akan cari di semak-semak seperti ini ya. Tetap ikuti video-video saya selanjutnya. Yuk, kita akan cari keseruan di sana. Siapa tahu kita mendapatkan sesuatu makanan yang sangat super lagi, sangat super. Untuk yang kemarin kita di sini, tapi saya akan lewati lembah itu ya, Mendaki gunung lewati lembah ya, kita akan cari suasana yang romantis baru. romantis baru ya. Ayo mendaki gila ini. Kita akan selalu taang toong. Siapa tahu kita mendapatkan makanan di sini. Tahu ada toongan ya? Kita akan toong dulu. Intip dulu. Di sini ada apa? Nah, oke, kita akan menolongnya. Menerawangnya. Ya. Set. Balik lagi. Kita sedikit kocak lah. Halo. Betul banget. Ini gitu baru tiga buat cai. Sok tika sewan. Sok tika sewan. Apa ini? Mau bagaimana ini? Sudah sekian lama Iya. kita taang toong. Sekian tahun Kita mendapatkan Apa itu? buah takokak. takokak. Untuk di video yang sebelumnya kita takokak dimakan mentah ya. Ya, sekarang Kita akan mencoba untuk memasaknya, mengolahnya menjadi santapan rohani. Santapan rohani dan yang sangat jasmani. super lezat. Ya, oke. Kita akan menyokotnya ke sana Ya, dan mungkin saya harus menerekelnya untuk menerekel ya. untuk menyokotnya. Coba Bentar mau dijum dulu ya. zoom dulu dong. Coba zoom dulu dong. Oh, itu. Ya. Oke, kelihatan nggak? Kita akan mencampurnya dengan rempah-rempah yang lain. Mungkin saya akan cari lagi untuk jenis yang lainnya. Tapi saya akan mengalah dulu ini. Harus dialah dulu ya. Mungkin saya harus menghanyatnya ke sana. Hanyat menerekel ya. Menerekel. Dan saya di sini posisi sudah menerekel Ya, dari hanap ke dari atas. hanap sana. Dan saya akan segera menyokotnya Hup, untuk buah ini. hup. Pelan-pelan. Pelan-pelan dong. Bisibar. Set. Dapat. Ya. Oh dia, Minyak. Aduh. Aduh, sayang sekali. Saya mendapatkan buahnya saeutik. Dan saya akan cari lagi untuk rempah-rempah yang lainnya dan kita akan campurkan dengan olahan-olahan yang sangat Sangat apa? modern dan super lezat. Modern. Ya. Oke. Wah, sangut Oke. Aduh, lapar deh orang Lapar nih. Lapar Kayak aturan laparnya. Apakah kita mau masak di sini? Di mana ini? Hujannya ini. Waduh, Waduh, hujan. hujan, euy.
Kumaha tuh? Harus cepat-cepat ini. Nanti hujan. Waduh. Waduh, jalannya sangat susah sekali. Tuh. Waduh. Waduh, hujan. Longsor. Bahaya ini. Susah sekali, guys. Saung itulah, boleh lah. Ya. Ada ini enggak? Soalnya hujan ini. Kita memutuskan untuk segera berteduh karena turun hujan. Turun hujan ini. Ya. Bukan apa-apa, masalah hujan-hujanan kita juga seneng ya. Tapi kameranya nanti kehujanan. Duh. Lah, tamu bisa mabok ki siga kemari. Tuh, buah nu gitu mah. Mana enggak? Mana enggak? Bisa rotelin. Enggak. Isi utah deh kayak. Wow. Lihat. Kita sudah disuguhin tungku di sini. Si bapak rokoknya. Pak. Tahunya. Jalan kan? Kayak di mana kalau berjalan Heeh. biasa. Ini itu Tuh, mana? Saya tuh kali aja. Aduh, hujan ya. Buru-buru ya. Oke, kita akan persiapan untuk bikin olahannya. Hujan Wah, hujannya besar ya. Ini rempah-rempahnya. Jangan lihat kaca Mantap. Genol jang. Itu jang. Ya, wis. Sabiarnya. Oke, mantap. Oh. Kita campurkan untuk rempah-rempahnya. Bawang merah, mantap. Wow, mana nih cecernya? Ya, aku tetap Ini mantap sekali. Dan ini adalah cabenya. Kita potong dua. Aduh, kita potong dua aja untuk cabenya. Wow. Wow, mantap. Kita akan gulagal ya. Kita tunggu sampai ininya sedikit kering ya.
Mungkin ini kurang minyak nih. Saya akan tambahkan lagi untuk minyaknya. Stop. Dong. Oh, kita pakai tomat juga. Mantap. Ini jangan semua bating. Semua bating. Kita tambahkan airnya. Secukupnya. Stop. Kita tunggu sampai airnya mendidih, baru kita akan masukin rempah-rempahnya. Hujan Wah, hujannya besar ya. Nah, ini rempah-rempahnya. Sambil menunggu airnya matang untuk rebusan makanannya, saya akan meniup seruling bambu dulu. Ini adalah buatan manusia yang sangat super unik. Coba kita akan bunyinya dulu ya. Nah, itu suara aslinya itu. Takutnya ntar takut dibilangnya nggak ada suaranya, ya. Waduh, hujan. Nah, itu suaranya. Tapi belum dimainin. Yuk kita mainin. Oke, kita akan menggebruskan dulu untuk mie-nya. Wow. Hujannya udah reda ini. Berarti makanya. Nih. Kasupan kameranya. Itu rencana tuh. Oh ya, kasupannya. Kenela. Oke guys, nih. Mie rebusnya sudah mulai mendidih. Telur ayam nih, bukan telur bebek ya. Aduh. Mantap. Wah, ini kayaknya ini sangat enak sekali. Wow.
kita akan siap untuk menghabaknya. Mantap sekali guys. Akan kita minum lagi enggak ya? Cukup ya, cukup. Cukup ya. Jangan nyuling-nyuling lagi. Cukuplah sudah. Oke, mantap. Coba kamera sini dong. Ya, kita sambil menunggu masakan kita matang. Jangan lupa ya di subscribe, Subscribe dulu. di like dan komennya di bawah ya Nih. untuk mendukung channel ini. Oke, yang sudah subscribe sangat berterima sangat berterima Kasih. kasih Sekali atas dudukannya, atas tuduhannya, dan balik lagi atas dukungannya. dan untuk yang sudah subscribe, saya sangat berterima kasih sekali untuk dukungannya dengan channel ini. Iya. Bapak Petualang. Aduh, salah. Aduh. Bukan nama Channel anak kampung ya. channel anak kampung, bukan nama good job, bukan nama yang sudah subscribe ya. Sangat berterima kasih sekali sudah mendukung channel ini. Dan jangan lupa untuk yang belum subscribe, tolong subscribe dulu dong. Ya. Dipencet set tombolnya, di like dan komen mana naonnya lah gitu. Misalkan kurang ke masak yuk, oh mang eta mah goreng gitu, kenaon lah bukannya. Tapi sakit kasep ya. Astagfirullah. Bukan dua asak dua asak Gesasaknya. Oh, ayo ngawangkung. Aduh ngawangkong, ayo, aduh, minyak sudah menyaat, lihat. Aduh, sampai nggak ada airnya begini. Wah, ini udah. Wah, ini sudah menyaat ini airnya. Ayo. Tolong, matiin kompornya. Oh, mantap. Oke, kita akan segera menghabaknya. Kita harus bagi dua sama kameramen, karena katanya kameramen sudah melapar ya kamu ya. Ya. Iya, kebawa nasi sih kamu. Kameramen juga mau ya. Dan juga kameramen juga manusia ya. Tolong diperlakukan dengan sebaik mungkin ya. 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 Ya, harus diperlakukan Ya. dengan sebaik-baik. Dengan sebaik-baiknya, dan saya juga Dan kalau nggak ada sangat kameramen menyayanginya. wah, bahaya. Ini sangat lucu ini saat ini, nggak apa-apa lah ya. Karena kita tadi kebanyakan berbincang-bincang, jadi airnya menyaat nih. Gak apa-apa lah. Nggak apa-apa ya. Kita akan namanya ini mana kenananya? Naon we lah urang mah tanah eta. Sonyuk. Kina sumpit. Aku tinggi sumpitnya di puluhan lah orang mah. Kita iya barak deui euy. Kumaha? Coba pecahkan bisa moal. Wah, eta tah. Coba. Mungkin yang punya saung sawah ini, saung kebunnya ini, bukan Iya. sawah. Iya. Jadi sendoknya itu ditaruh di itu tuh, coba lihat. Kamera. Sini dong kameranya. Ini sini. Mana? Ini. Yang mana? Nih, Oh, itu. ditancebin. Ada dua ya. Wah, Ada cocok dua. banget itu ya. Buat Saya- kameramen. Saya akan menyokotnya untuk mengenyumnya, dan saya akan segera menghabak ini. Yang kameramen nama. Coba Sok kita posisikan ya. kita posisikan untuk makanannya, lihat. Jadi ngeburuk ta. Oke. Untuk keteuing sakitu. Sok. Nah. Mas mulai kan? Oke. Untuk mantapan untuk santapan rohani kali ini sangat mantap sekali nih mie-nya. Aduh, air rempah-rempahnya mana euy? Mana tadi? Oh, itu cokot deh. Coba saya akan segera menghabaknya. Ya. Wow. Kotor ya. Kotor euy. Kumaha tadi?
Mantap. Nih. Lanjut. Kita akan campuran. Talinya mau dimasak. Dicampurkan dengan apa-apa ini. Tapi ketinggalan. Pohon. Gimana? Masih kurang? Ini. Oke, mantap. Nih. Ini ada bawa nasi ya. Nah. Wah. Wow, mantap. Ini buah teko kakek yang tadi untuk kalabannya. Wow. Ini rasanya sangat sehat sekali, mantap. Wow. Ini ada buah tomatnya dan saya akan menghabuknya. Ada Sampainya. Ya abah. Wah, jadi batuk gitu teh. Jadi kumai teh. Aduh, ada. Ngomong ada. Ngomong saya tidur. Mantap. Batuk, itu nipu. Jarang. Habis. Bagoy, cek lebat ini. Cek lebat. Oke guys, untuk makan hari ini Minta ingin nomor lah tuh. sangat ribu sekali. Aduh, ribu. Oke guys, untuk makan hari ini Minum heula tuh abah. cuma ribu-ribu. So, karek ngawangkong ayeuna. Coba. Wacan. Oke, masih kene, masih kene. Lebih kene. Isian di bensinna. Sok ayeuna sok. Set, bismillahirrahmanirrahim. Oke, masih kene, ribu. Ya, baru ini, baru bagus ini. Udah bagus sekali ya. Bagus sekali. Oke. Untuk mukbang mie-nya, mie rebusnya sudah selesai sampai di sini. Dan kita ini ada insiden ya. Jadi Keselak cabe. keselak cabe. Jadi cabenya itu terlalu banyak. Bukan terlalu banyak, cabenya sedikit. Tapi cabenya iya tadi cabe nura datanya. Jadi kadar mie sambil enggak bacokak jadi kabasekan. Aduh, saya mohon maaf sekali ya untuk mukbang hari ini. Ada kebasekan nipu. Dan sampai masih jadi aduh nipu kasarak
Oke. Mantap, halus deh. Halus bubur beresannya. Oke. So, jangan lupa Jangan lupa nantikan untuk video-video saya yang lainnya. Dan saya akan selalu bikin video-video ya di kemudian hari sekitar alam semesta, perkebunan atau persemak-semakan. Jangan lupa untuk komen. Apa Inggris tadi? Ya kita maksudnya sama yang penonton itu komen. Kita harus ngapain nantinya gitu. Oh oke. Dan yang menonton video ini silakan untuk komen ya, bebas ya. Mungkin saran gitu. Mungkin bisa masukkan saran atau dikasih ide atau mau request, misalkan Bang, misalkan ntar videonya harus begini. Oke, gitu kan ya, bisa request. Dan kita akan selalu berusaha untuk mencari sesuatu yang sangat mantap dan menghibur kalian semua. Oke ya. Oke, bye-bye. Sampai jumpa lagi. Salam dulu dong. Salam dulu dong buat subscriber kita.